Jete ekōṇaan ṃōñā im naan ko an Anij? Kwōjeḷā ṃōñā eo Jisōs ear ba, jej jab mour kōn ṃōñā, pād im kōnono kōn naan ko an Anij. Hallelujah. Woo! Music, letok juon ainikien ko reṃṃan ñan aer karuwainene ri kein jemed ilo aer bōjrak bōktok naan ko reṃṃan. Hallelujah. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Amen. Eṃṃan wōt ad koba ippān doon bwe kōjro juon wōt bōro. Ekwe, music. Karuwainene naan eo. Okay. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bōk iien in āinwōt kile bwe in wōnṃaanḷọk wōt ñan aō tōl kōj ilo naan eo an Anij ilo rainin. Barāinwōt bōktok ñan jar eo ioon aolep rainin rej pojak in ettōr ilo iiō in ñan kōṃṃani jerbal ko aer ilo department ko im barāinwōt ilo board eo an eklejia in. Ilo wāween aer wōj naaj jibwe pein doon im kate er im jerbal ilo iiō in.